Facciamo un video Tirare troppo Piano Con calma Vediamo che pesce La carpa a specchio La carpa a specchio Non ce la fa da qua Tira è Ora si guarda La carpa a specchio Ecco Guarda la natura Ecco Che bel pesce Bellissimo Sto facendo il video Gli rita il bacino Sì Lo slami Allora intanto slami Allora intanto slamiamo La pesce Sempre dentro Il bretino Abbassami la canna Mirko Mirko Eh No No Tanti il culo Voglio scappare Vai Ora Che le dà la mamma Piccolino Che ti dà un bel bacino C'è un bel bacino C'è anche una foglia